السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد, хоастам, لله, цу Далла хоастам бергба-кх вай, цу Далла шукр дергда-кх вай. Массадола Ӏалам хьакхалла-кхалла кхоабаш волча Далла, يجيب دعاء القانتين, шийна духьал этта-этта, шийна Ӏибадата латта-латташ, шийгара дехаш болаш болча наха жоп телаш волча Далла хоастам бергба-кх вай. ويجزل الثواب للقائمين الخاشعين. Ура этта, Даьлах кхераш болаш, ламаза латташ, Ӏибадата латташ болча наха маьл балар хоза долаш волча Далла шукр дергда-кх вай. Тахан вай хьоахадергда вай ламаза латтар. Вай Махдина ешаш хилча, къунут дешаш хилча, Махдина къунут оал, цунах хулаш бола маьл. Къуръан тӀа Дала, Веза-Воккха волча Дала йоах: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. Бийсан ламаза ура латташ бола нах хьехабу, из саг яхаш, бийсан ах бийса яьлча этта а волаш, сужуде водаш волаш, ура латташ волаш ламаза, кхоана доагӀаргдола къематди шийна хала хилар, цун хьисабах кхераш волаш, ويرجو رحمة ربه, ший Даьла къахетамга дог доахаш волаш яхаш, хьехаву Дала Къуръан тӀа бийсанна Ӏибадата латташ вола саг. فالقنوت, къунут. Вай из Махдина ешар, ламаза вай ура латтар. Фуд из? روضة العابدين, Далла Ӏибадат деш болча наьха беш я из. Тахан вай бийсан ура латтар, ватар ламаза тӀехьа из къунут дешаш вай латтар, Ӏуйра ламаза вай латтар, цу ламаза ха йоаккхаш вай латтар, Даьлах кхераш долаш из Махдина еша а ешаш. Фуд из? Из да йоах, Даьлах кхераш болча наьха ялсмален беш я из. Дала дунен чу яхка ялсмален бешамаш. Уж ялсмален бешамаш малагӀаш я? Иштта адам Ӏибадата ура этта, Даьлагара деха-дехаш, адам латташ йола моттигаш ялсмален бешамаш я уж. Даьла хьоахавеш йола мажлисаш ялсмален бешамаш я уж. ولذة الخاشعين, Даьлах кхераш болча наьха марзо я из йоах. Е Къуръана вай ура латташ хилча, дукхагӀа вай мел латт, цун марзо чуйоагӀа, хьанна чуйоагӀа из? Даьлах кхераш болча наха. يرجون به, цу хӀаманца дог доах цар, رحمة ربهم, шоай Даьла къахетамга, ورضاه, из Даьла раьза хилар дог доах цар. أولئك, уж нах яхаш хьехабу уж. منزلتهم, цар моттиг, عند الله, Далла гарга, عالية, лакха я хьона йоах. Цар моттиг Далла гарга лакха я хьона. Дала шийна гарга лакхера моттиг лургйолчарех вай долда. والقنوت, из къунут яхар, خضوع لله تعالى, Далла саг хьаставалар да из. وهو, из, المراد, ловш дар да, بقوله تبارك اسمه, Веза-Воккха волча Дала Къуръан тӀа хьоахадеча дешах ловш дар да из. Дала йоах Къуръан тӀа: وله, цу Далла, من في السماوات والأرض, сигаленашкахь, лаьттанашкахь мел дола хӀама Даьла да шоана. كل له, масса долаш дола хӀама, كل له, цу Далла, قانتون, хьоастаденна да шоана йоах. Масса дола хӀама Далла хьоастаденна да шоана. Из قانتون яхар фуд? Ламаза, Ӏибадата ура этта, Далла хьоасталуш волаш хьо латтар да из. Тахан къиямул-лайл ламазгахь вай ура оттар из да, Махдина еш вай ура оттар из да. ويكون القنوت, из къунут хул, لله سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, Даьла духьа хул из, мишта? بطاعته, цу Далла мутӀахьа хиларца. Вай ламаза оттача хана, шоана сага хӀама лургда аьнна, дунен хӀаманга сатесса саг вац укх чу латташ. Массавар санна латташ ва, Даьла духьа латташ ва. وطول القيام في الصلاة, из къунут хьахул хьона, Даьла духьа хьо ламаза оттарцеи, ламаза хьо дукха латтарцеи. ХӀанз вай бийсан ламаза латтача хана, 12 сахьат даьлча, дӀа мел долалу вай къиямул-лайл. Хийла укх чу латташ болча наьха когашта хьовссал, когаш десташ ха йоах цар, амма бакъда цунах ловш дар Далла духьал этта, قانتون, Далла мутӀахьа болаш, Даьлах кхераш болаш, эттаб баьхаш, Дала Къуръан тӀа хьехабеш болча нахах хьахул вай. بخشوع, Даьлах кхерарца, وتوجه إلى الله عز وجل بالرجاء, Дала воаш далларг, Даьла къахетамга садоахаш, сатувсаш долаш, وتضرع إليه بالدعاء, дуӀанца Даьлага хьоасталуш долаш. Дала Къуръан тӀа йоах: الذين, уж ба хьона уж, يقولون, яхаш бараш ба хьона уж: ربنا, тха Даьла, إننا, оаха, آمنا, иман диллад оаха, فاغفر لنا ذنوبنا, тха къиношта гешт делахь тхона, وقنا عذاب النار, жожагӀатен Ӏазапах лораделахь тхо. الصابرين, сабар дераш ба хьона уж, والصادقين, бакълувш бараш ба хьона уж, والقانتين, ламаза бийсан дийнахьа ламаза латташ бараш ба хьона уж, والمنفقين, сагӀа дӀалуш бараш ба хьона уж, والمستغفرين بالأسحار, Ӏуйренашкахь Даьлагара шоашта гешт дар дехараш ба хьона уж. Дала царех долда вай. ХӀанз укх бетто вай цу нахах хьадаьд вай. Из хьахьоахадеш мел дола хӀама Дала Къуръан тӀа лораде вӀаштӀехьадоаккх вай укх мархий беттано. وقد مدح الله تعالى, лакха вола Дала могаваьв سيدنا إبراهيم عليه السلام. ИбрахӀим-пайхамар Дала Къуръан тӀа аятаца могаву из. Мишта йоах Дала, веза-воккха волча Дала: إن إبراهيم, ИбрахӀим-пайхамар, كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. ИбрахӀим-пайхамар Далла мутӀахьа волаш, Далла Ӏибадата, Далла мутӀахьа волаш латташ вола, Даьла духьа латташ вола Даьла лай ва из, حنيفا, цу Далла тӀавийрза волаш. ولم يك من المشركين, Даьлаца новкъост дехачарех хиннавац. Дала лорадолда вай, ши Даьла, кхо Даьла ва аьнначарех хиннавац. كان إبراهيم عليه السلام, цу Къуръан маӀан фуд, ИбрахӀим-пайхамар إماما, имам вар из, وقدوة في الطاعة, кхыбола нах шийна тӀатовжаш, мутӀахьа хила мишта хила веза шийна тӀатовжаш вар из, والخشوع لله تعالى, Даьлах кхераргахьа нах шийна тӀатовжаш, шийгара масал хьаэцаш, иштта вар ИбрахӀим-пайхамар. وأمر الله سبحانه وتعالى, Дала амар даьд Марьямага, أم عيسى, пайхамара наьнага, Даьлера салам-моаршал цу шиннена тӀа хилда, بالقنوت له, шийна духьал овтта, Ӏибадата дӀаовтта аьнна. Шийгара дехаш овтта, кхераш овтта аьнна. فقال عز وجل, веза-воккха волча Дала йоах, Къуръан аят да-кх ер: يا مريم, хӀай Марьям, اقنتي لربك, хьай Далла духьал ламаз де дӀаотта. واسجدي, сона сужда де, йоах Дала, واركعي, сона рукуӀе гӀо, йоах Марьямага. مع الراكعين, рукуӀе болхачарца сона рукуӀе йола, яхаш, Дала амар даьд Марьямага. فكانت, Марьям яр, تطيل القيام لربها في صلاتها, ший ламаза дӀаэттача, ламаза латтар дӀаьха долаш, дукха долаш яр из, йоах. وأثنى عليها بقوله, Дала Къуръан тӀа хьоахаяьй из: وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت, из Марьям яр хьона, من القانتين, Далла духьал этта дукха латташ яр хьона из, Даьлага дукха хьоасталуш яр хьона из, аьнна, Дала Къуръан тӀа хьоахаяьй из. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, يطيل القيام بين يدي ربه, ший Далла духьал эттача, ламаза латтар дукха долаш вар из, дӀаьха долаш вар из. يناجيه, цу Даьлаца къамаьл дер дукха долаш вар из, ويدعوه, цунга дуӀа дер дукха долаш вар из, ويسأله سبحانه, цу Даьлагара дехаш вар из, من فيض كرمه, цу Даьла караматах, цу Даьла возалонах цу Даьлагара дехаш вар из. عملا بقوله تبارك اسمه, Дала яхаш дола дош хьаийца, Далла мутӀахьа волаш, из болх беш вар из. Дала фу йоах Къуръан тӀа? وقوموا لله قانتين, йоах Дала. وقوموا, шо овтта, йоах Дала, لله, Даьла духьа, ламаза, Ӏибадата дӀаовтта, قانتين, кхераш долаш, дехаш долаш, дуккха ха йоаккхаш, ламаза дӀаовтта, йоах вайга Дала. Ай, цун маӀан: وقوموا لله في صلاتكم خاشعين, шоай ламазагахь Даьлах кхераш долаш дӀаовтта, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. وقال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро фу йоах, хьажалаш: أفضل الصلاة, ламазах дезагӀдар, طول القنوت, къунут дӀаьхагӀа дар да шоана, йоах. Къунут дӀаьхагӀа дар яхар, ламаза латтар дӀаьха долаш, Маьхьдина дуӀа деча хана дӀаьха долаш, дӀаьхагӀа дар дезагӀа да шоана, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. فحثنا صلى الله عليه وسلم في الحديث الشريف, цу хьадисагахь вай сутара ду пайхамаро, على طول القيام بخشوع, Даьлах кхераш долаш, ламаза латта, йоах, вайга. ТӀаккха хьалха латташ вола саг йисте валарга хьежа дезий вай? Кхы а гаьна воалавалар кхер, кхы а дукхагӀа деша далар укхо яха деза вай, цу дукхагӀа Ӏамал деш вай ламаз дезагӀа да. وهذا ер لمن صلى منفردا في قيام الليل, цхьаь ламаз дечоа да ер дукха латтар. Амма бакъда тоабанца ламаз деш хилча, вай къияму лейлан эттача, вай барт баь да, вай е 15 дийнахьа Къуръан чакхдоаккхаргда аьнна, шун барт а болаш вай дешаш хилча мегаш да из. Амма бакъда вешта дӀахьалха а ваьнна, нахаца барт а воацаш, цу наха юкъе цу могаш вар кӀалвисар ва ца а ховш, сов дӀаьха де бокъо яц. أيها القانتون، لقد علمنا النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро Ӏомадаьд вайна, دعاء القنوت, ламазгахь дешаш дола къунут Маьхьдина. فعن الحسن بن علي, ва дийцад, رضي الله عنه، قال, цо аьлар: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات أقولهن في قنوت الوتر. Вай деш дола ламаз дий, витр ламаз. Цунгахь ешаргйола къунут пайхамаро Ӏомайир сона, йоах цо. Хьасан ва ер Ӏаьлий воӀ, пайхамара йиӀий воӀ ва ер яхар. МалагӀа яр из? اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما هديت. ХӀанз вай оалар да-кх из. وهذا دعاء عظيم. Доккха дуӀа да ер, йоах. Доккха дуӀа да ер. في معناه, цун маӀангахь, цу Маьхьдина маӀано, جامع لخير الدنيا والآخرة. Дунен мел дола дика, ахарта ден мел дола дика шийна чухь гулдеш дола дуӀа да из. Хьалахь. والمعنى: اللهم اهدني فيمن هديت яхачун маӀан. أسألك, хьогара дех аз, يا الله, хӀай везан Даьла, أن تجعلني, со велахь, في جملة الذين, цу наьха дакъангахь, هديتهم, Ӏайха нийсбаьча наьха дакъагахь со велахь, везан Даьла, яхаш. وسارعوا إلى الخيرات, дикача хӀаманга сихо а яь, дика хӀама хьадеш боахкаш болча нахах со велахь, везан Даьла, яха маӀан да цун. وتقربوا إليك, хьайна гарга а баьхка, بالطاعة, хьайна мутӀахьа хиларца, цу нахах велахь со, везан Даьла. وبادروا, сихо а яь, إلى عمل الصالحات, цӀена Ӏамал хьае сихо еш нахах со велахь, везан Даьла, яха. وكانوا, шоаш хинна хиннача, من الذين, цу нахах, يستمعون القول, шоаш дӀадувцаш долчунга ла а дувгӀаш, فيتبعون أحسنه, цунах дикагӀдар хьаэцаш, из хьадеш болча нахах болаш. أولئك الذين, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, йоах Дала Къуръан тӀа, هداهم الله, Дала нийсбаьраш уж ба хьона. وأولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, هم, уж, أولو الألباب, хьаькъал дараш уж ба хьона, йоах. Хьаькъал дай уж ба хьона. Дала царех долда. Бувцараш малагӀаш ба? Ламаза латтараш, Ӏибадата латтараш, дикадар хьаде гӀертараш, Къуръан дешараш, сагӀа луш бараш. ДӀахо: وعافني فيمن عافيت, оал-кх хьалха латта имамо. Фу яхилга да из? هو من أعظم الأدعية وأشملها وأتمها وأكملها وأفضلها وأحسنها. Из фу дуӀа да аьлча, дуӀашта юкъе дезагӀдар да из, дукхагӀа дола хӀаманга дӀакхоачашдар да из, кхоачашагӀдар да из, сий долашагӀдар да из, дезагӀдар да из, хозагӀдар да из, йоах. МалагӀа? وعافني فيمن عافيت яхар. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: ما من دعوة, цхьа дуӀа ма дац шоана, يدعو بها العبد, къонахчо Даьла лаьца, Даьлага кхайка-кхайка дийхача, أفضل, дезагӀа долаш, من اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. Везан Даьла, дунен чухь а, ахартен чухь а Ӏафият далахь сона, аьнна, къонахчо хьадечул дикагӀа дуӀа ма дац шоана. Из фу яхилга да аьлча, فإن العافية, цу да яхар фуд? سلامة القلب, дог моаршо йолаш далахь сона, цӀена далахь сона, могаш далахь сона. Масса долаш дола во хӀама дег чура дӀадаьккхе, дог саламат долаш, цӀена долаш далахь сона. وصحة البدن, дегӀагахьа могаш велахь со. من كل مكروه, ца мел дезаш дола хӀама са дегӀах дӀадаккхалахь, Везан Даьла. وسوء في الدنيا, дунен чухь тӀа мел доагӀаргдолча воча хӀамах со лоравелахь, Везан Даьла. والفوز بالجنة, ялсмаленца даькъала велахь со, في الآخرة, къематдийнахь. فالعافية яхар фуд? خير عطاء, эггара дикагӀа дола далар да из, يهبه الله تعالى للإنسان, адамна Дала хьалуш мел долча хӀамал дикагӀа дола далар да из. ДегӀагахьа могаш хилар да из. Ялсмаленца даькъала хилар да из. Ца мел дезаш долча хӀамах хьо лоравер да из. ХьагӀах, харцонах, во мел долча хӀамах дог цӀендар да из. ДегӀ массадолча лазарах, унах дегӀ цӀена хилар да из. Дунен чу, ахартен чу хьо даькъала веш дола дуӀа да из. Из малагӀа да? وعافني فيمن عافيت. Вай цу тӀехьа амин оале, воаш дехар фуд ховш аргда вай хӀанз амин. Иззал доккха хӀама да цу шин дешаца вай хьадехаш дар. Пайхамаро ма йоахий, صلى الله عليه وسلم: إن الناس, адам, йоах пайхамаро, لم يعطوا بعد اليقين, иман дилар, ислам дӀадаьнначул тӀехьагӀа, Даьла бакъвар, Даьла цаӀ вар, пайхамар бакъвар дӀадаьнначул тӀехьагӀа, خيرا, дикагӀа долаш, من العافية, цу Ӏафиятал дикагӀа долаш дола хӀама сага дӀа ма деннадац хьона, йоах. Могаш хилар, дог цӀена хилар, дунен чухь массадолча вонах лоравер, къематдийнахьа ялсмаленца даькъала вер яха маӀан да цу Ӏафиятах ловш дар. وتولني فيمن توليت, оал вай. اجعلني يا ربي, со велахь, Везан Даьла, яха маӀан да из, من عبادك المؤمنين, иман дилла болча хьай лаьшах велахь со. Уж малагӀа лаьш ба? Ӏайха хьай бӀарг кӀал лоаттабеш, Ӏайха доал деш, Ӏайха царна дикадар деш болаш болча лаьшах велахь со. وتحفظهم برعايتك, Ӏайха лорабеш, وتوفقهم بقدرتك, хьай низ кхачарца Ӏа товфикъ луш, дика хӀама хьадайташ болаш болча хьай лаьшах велахь со. ومن يتولاه الله تعالى, Дала ший къахетам кӀал соцаваь саг, Дала ший риӀаят кӀал, ший бӀарг кӀал соцаваь саг, فلن يذل في الدنيا ولا في الآخرة, дунен чухь эшаргвац хьона из, къематдийнахьа эшаргвац хьона из. Шиннахьа Дала котделларгья цунна, Дала дикаленга кхоачаргва из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إنه لا يذل من واليت. Цу Дала доал деш вар, цу Дала ший къахетамца хьакъоаставаь, из къахетам Ӏадбелхабеш, Даьла риӀаят кӀал волаш вола саг, из цӀаккха эшаргвац хьона, из кӀалвусаргвац хьона, йоах. Дала царех долда вай. ТӀаккха оал вай: وبارك لي فيما أعطيت, оал вай. أنزل لي البركة فيما أعطيتني. Везан Даьла, Ӏа сона хьаденнача хӀамангахьа беркат делахь сона, яхар. Ӏа сона хьаденнача хӀамангахьа беркат делахь сона. والبركة هي أن يزيدك الله سبحانه من الخيرات الكثيرات ويسعدك بها. Дала дуккха дикаш хьона совдахар да из, дика хӀамашца хьо даькъала вер да из. وقني شر ما قضيت, яхар. وهو استعاذة بالله عز وجل من كل شر في الدين والدنيا. Везан Даьла, وقني شر ما قضيت, вонах лоравелахь со, кхел яь сона тӀадоагӀаш долча вонах лоравелахь со, яхачун маӀан фуд? Везан Даьла, лоравелахь со дингахьа а, дуненгахьа а сона тӀа мел доагӀаш долча воча хӀамах лоравелахь со, яхар. فاللهم, Везан Даьла, яхар, اجعلنا لك قانتين طائعين. Везан Даьла, хьайна духьал этта дуккха Ӏибадат дечарех делахь тхо. ووفقنا لطاعتك أجمعين. Массанена хьайна мутӀахьа хила товфикъ далахь тхона. وطاعة رسولك محمد. Хьа сий долаш волча элчан Мухьаммадан мутӀахьа хила, цо яхар хьаде товфикъ далахь тхона, яхаш, из мара дина я вай езаш яр. ТӀаккха мел хоза дика да вайга кхоачаш дар ламаза ура латтарца а, цу мара динаца а. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна.